Ben Beymer Tıp Merkezi'nden kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı Doktor Gökhan Aydemir. Bugünkü bilgilendirme videomuz horlama ve uyku apnesi. Horlama ve uyku apnesi aynı şey değildir. Horlama iki türlüdür. Birincisi basit horlama. Sadece ses çıkar, kişi değil etraf rahatsızdır. İkincisi horlamaya solunum durmasının da eşlik ettiği apneli horlamadır ki bu hayati tehdit eden çok önemli bir hastalıktır. Örneğin gece uykuda ani kalp krizi, beyin kanaması, gündüz sürekli uyuklama hali, araç kullanırken kaza yapma gibi birçok şeye neden olabilir. Bu nedenle lütfen böyle şikayetleriniz varsa kulak burun boğaz hekiminize müracaat ediniz.